Özenbaşta bir de bir vaqıtlerde beş cami bar edi. Tek mına bu Cuma camisi qaldı. Bu Cuma cami, men eşitkenim avlen bir ikâye kibi, bir efsane kibi. Bu bir 400 yıllıq cami, oña yaqın. Bu qurulğan vaqıtte bunıñ minaresi qurulmağan edi daa. Men bilem bir ikâye eşitkendim bunıñ aqqını. Bir de bir vaqıtlerde bir insan mından Özenbaştan kete çalışmağa bir Türkiyegemi, Arabstanğamı. Bir qaç vaqıtle çalışqan soñ Evine qaytacaqta bu, kim buna iş bergen soy, işte o adam bu adamnıñ çalışmalarını begenip, men siziñ köyüñizde sizge cami qurmaq isteyim, dep. Bu insan kelip mında añlaşıp topraq ayırdılar ve a bu quruluş başlağan. Amma cami yapıldı, minaresi yapılıp yetiştirmedi. Rahmet olsun canlarına, mına esli adamlar, babam, başqaları mındadan yaşağanları, qaysılar bir on, on beş yaşlarında ediler bu sürgünlik vaqtı, Olar ayta ediler, camige kirgen vaqıtte oñ qolda minarege çıqmağa basamaqlar bar edi. Bu cami Özenbaşnıñ Cuma camisi. Özenbaşnıñ yüregi diycek işte. Engetim cemaatnıñ areketinen işte mında bir minare yapılsa edi, o demek asırlarnıñ avlen bir bağı kibi ola bilir edi.